kodwa angihlupha noma ngaphi. Angikwadi ngihamba kahle kulendlela enkolo ngoba yangihlupha. Dawuphakamisa isandla sakho uthi Nkosi yangihlupha. Manje Nkosi yami ngife bese siyafa. Nemoto waso noma khona manafa. Jesus. Sahlabela lo mhlabelelo lathi abaningi bamshiya. Ngabe ngiyawuhlubunga. Jesus. Oh Nkosi Jesu siyabonga. Jesus. Ngiyawuhlubunga ngiyawuhlubunga. Nkosi. Nkosi Jesu. Abaningi amhlabelelo. Angisoze ngahlukana. Angisoze Siyabonga uNkulunkulu ophilako. Siyabonga lo mdala wethu insuku. Bawukhona emandulo umhlaba ungakasekelwa. Walidala izulu wadala nemhlabathi. Kungako wafakaza umhlaba wathi imbala lendoda ayitenda kahle tonke izinto. Yayibona kwenda kwakho usesihlalweni. Yawubona umusa wakho unyakadisa umhlaba nemazulu. Wena lovula kufaniwe. Wena lodala lokungakho kuze kube khona. Wena lovusa ithemba lelifile liphile. Wena ngosuku umnikati wezinto zonke. Ngelihle igama la Jesu. Kukhuluma kwakho kufanana nemvula. Yehla emhlabathini. Ingajiki ngakawumathisa umhlabathi. Egameni lika Jesu. Kukhuluma kwakho Nkosi kufana nekubhodla kwelibhubezi. Emkhathini wetilwane Nkosi letiningi. Ngelihle Baba igama lika Jesu. Konke babethi yathuthumela. Ngemsa wakho babe lomkhulu. Busisa babe khuluma kwezwi lakho. Nakuletha uNkulunkulu longusimakathe. Ude ngibulile Nkosi nenceku yakho. Yonsisa babe sambulo. Empilweni yayo ngekukholwa. Egameni lika Jesu. Nasegazini lika Jesu. Inkosi lenemandla nalephila. Umkhulu kuze kube phakathi. Fanele Nkosi bukhosi. Wanqoba wasifela. Egameni lika Jesu Kristu. Inkosi lenemandla nalephila. Amen.